everybody does just a very small, you know, kind, I mean, a small. So, Sparsh Group of Hospital is one of the largest group of hospitals in Bangalore. We have about seven hospitals and we are ever growing. And it's been 19 years since the first hospital started as an orthopedic hospital. But it's about 9 years since we've gone into multi-speciality, expanded into multi-speciality hospitals, and we've just come up with a specialized comprehensive cancer hospital, which was launched just last month. So we are a group of seven hospitals, which is growing. We've been, you know, been started, and our founder is Dr. Sharan Patil, who himself is a doctor. He's our chief orthopedic surgeon. So it's owned and run by a doctor, so it's not like a typical private corporate hospital. Yeah. So we are into helping even patients from other countries and our country as well. We like to work with a lot of passion, dedication, and ethics, not compromising on ethics at any point of time. Yeah. And long hours also in the hospitals with your colleagues, I guess. I've seen Sparsh Hospital has this, I don't know how to tell, the DNA of treating orthopedics cases, and you've had a lot of those special cases that you've treated throughout the years. Maybe this little girl with eight limbs, or this, the guy with a limb growing in his back, something like that, that happened. Yes, so that was a long time ago when our chairman, Dr. Sharan, had operated on conjoined twins, and it was something which was unheard of. And that brought us into the limelight. And it did start as an orthopedic hospital, but we are into all super specialities now. The best expertise, the best talent across Bangalore is seen in these seven hospitals that we have, which is across the geography of Bangalore. So anywhere in Bangalore, you will find a Sparsh hospital with the best care possible. Talking about oncology, as the lead oncologist there, relating this topic to Mauritius, we have a lot of cancer cases here in Mauritius. One of the motto, I think, of your hospital is to make quality healthcare available to the poorer. Yes. And in this limelight, I would like to ask you, how is it to be treating people with cancer from since the beginning of your journey till now? How do you feel about that? So it's been a very overwhelming journey. And I think for every cancer doctor, that's what it is, because we see life and death at very close quarters. And we do see that the cure rates are much better now. We do see more cancers, but we also see more cancers being cured. We also see more survivors. And over the time, you realize that it's not just about, you know, treating the patient. It's about the quality of care you give, the quality of compassion and empathy that you have, not just as an individual, but as a team. So oncology is all about teamwork. So we have a team of four medical oncologists. We have a very senior medical oncologist with us, Dr. Lenu Jacob. I'm Dr. Mansi. We have Dr. Vijay. We have one more doctor, Dr. Pratyusha. We have Dr. Anil. So a team of medical oncologists. We have a team of surgical oncologists who do very site-specific, very niche work, where we have a separate ortho-onco surgeon, we have a separate gynec onco surgeon, breast onco surgeon, we have uro-onco surgeon, we have GI onco surgeon. So everybody does just a very small, you know, kind, I mean, a small number of cancers, but they go to the depth and they are real experts at it. And we have a radiation oncology department, we have a nuclear medicine department, we are into theranostics, where we treat patient with radioactive molecules as well. So it's a teamwork and it is a multidisciplinary approach. That's our USP. So every patient is not treated by one doctor, it's by a team of doctors across specialities. And that's how the outcomes of cancer patients have improved over the years. It's not one doctor treating them and claiming to cure them. We decide which patient needs surgery first, which patient needs immunotherapy or radiotherapy first or chemotherapy first, and then we chart out a pathway for the patient, you know, for the entire journey of their treatment, and everybody is on the same page, and then that's how patients get better, you know, guidance instead of being confused. Yeah. So that's been our USP, and we really believe in teamwork. So different verticals to make life easier for the patient. Yes. Last question I'll ask you is, you've been in Mauritius for 2 days now, and I think you've been visiting some hospitals also, if you had the chance to do that. You've been... We did see a few patients. Yeah. We did see a few hospitals over the last 2 days, yes. Is there any scope for oncology in Mauritius to tackle this problem, I will say, because we have a lot of patients suffering from cancer? How do you think Sparsh Hospital can plug in and bring this, Yeah, so resolve this situation, this kind of situation? Right. So I've seen the Mauritian population since about 3, 4 years now, and definitely cancer is on the rise, and the incidence of cancer is much higher than what I see in India or other countries. There are multiple reasons for that, but mainly because of the genetic pool, the gene pool, which was much smaller, and, you know, it passes on from generation to generation. Yeah. So the cancer rates are much higher in Mauritius. They need to be tackled at the basic primary prevention and the secondary prevention level, so we can have better screening programs. Yeah. We could help the government and organizations like OMCA to screen cancer so that you pick up cancer at a much earlier stage before symptoms develop. So that's the time when it's the most curable. So starting from screening and then early treatment, early diagnosis, early treatment, we could try to manage whatever patients can be managed here through our services. We could give visiting services over here. We could also then triage patients who need specialized care and then ask them to help them, hold their hand to come back to India with us and then treat them there like our own patients, like our own family. And then we can see how it goes and have a follow-up back in Mauritius where they don't need to travel, the doctors travel. We would like to minimize the travel of patients as much as possible. Doctors are fit and healthy. Patients should not be traveling so much. Only when absolutely necessary, they can travel back to India. And rest of the services we can provide here, right here in Mauritius. So that would be how we would like to plug in, you know. Mesdames, Messieurs, bonjour, bienvenue dans ce direct. Nous sommes à Omka Studio à Forest Side et en ce moment même se déroule à Omka Ebene Office une consultation gratuite de deux experts, deux oncologues qui sorti depuis Sparsh Hospital, le docteur Girish et le docteur Mansi. Docteur Girish qui est lead consultant surgical oncology et docteur Mansi Kanderia qui est senior consultant medical oncology. Donc deux experts en cancer ki finn vinn a Lil Moris. Zot aktielman à Omka Ebene Office. Donk, nou ti lans linvitasion sur les plateformes de Omka Group pou invit bann dimoun al fer enn vizit medikal gratwi. Nou ena de eminan medsin ki'nn sorti depi Lenn, finn vinn Moris par Omka Group e ki pe ofer bann konsiltasion gratwi a bann pasian de kanser à Omka Group Ebene. Donk, aujourd'hui, 22 juillet, e les consultations finn fini komanse, e demin osi, 23 juillet, zot pou kapav al laba pou ki zot kapav fer zot konsiltasion gratwi avek de medsin de Sparsh Hospital, Dokter Girish, Lead Consultant Surgical Oncology, e Dokter Mansi Kanderia, Senior Consultant Medical Oncology. Ena boukou sibsidier de kanser, boukou brans de bann kanser, ke se swa kanser irolozi, ke se swa gastro-anterolozi. Donk, tou sa bann spesialite la pe et priz an kont isi à Omka Ebene Office en ce moment même, kot bann pasian deza dan Omka Ebene Office e zot pe atann zot tour pou ki zot kapav pas avek le Dokter Girish e le Dokter Mansi, de eminan medsin de Sparsh Hospital en Inde qui est à Maurice en ce moment même. Zot pou kapav, medam, mesie, fer enn rezervasion pou demin si zot anvi book enn slot pou ki zot kapav fer zot konsiltasion. Donk, zot kapav telefonn lor 52 50 66 17, le 52 50 66 17. Ena Madam Deepa Toufani, Marketing Executive de Omka Group, ki pou reponn zot e pou kapav book zot slot pou ki zot kapav al fer zot konsiltasion medikal gratwi an se ki konsern bann pasian ki ena kanser. Nou kone ki a Lil Moris, le kanser pe fer ravaz, ena boukou dimoun ki pe viktim di kanser e ke an se moman mem, ena de medsin de Omka Group ki kapav konsilte zot gratwitman. Mo rapel zot, medam, mesie, ke zedi 17 zilye, nou ti an direk, Omka Foundation ti an direk de Vallée Pitot, kot nou ti finn fer enn leve de fon spesial pou Misie Zakir Rasoul Hossain. Kouma zot pe trouve a lekran, ena enn tapi ki pe deroule. Nou finn indik zot, medam, mesie, ki dan lespas de 3 er tan, nou finn ramas 700 000 roupi pou Misie Zakir. Les Mauriciens, lazenerozite morisienn, bann solidarite morisienn ki finn zwe enn rol inportan le zedi 17 zilye, finn montre nou isi a Omka Group ki Omka Group ek so bann pasian kapav kont sur lazenerozite morisienn pou ki nou kapav rekolte larzan pou avoy bann pasian al an Inn, al fer zot tretman. Mo ena le gran plezir pou dir zot ke Misie Zakir inn fini gagn so clearance, inn fini gagn so MEDIF de laviasion sivil. So larzan inn fini ramase, inn ariv 1,2 milion de roupi ki li finn ramase pou Misie Zakir. Yer, avantier, li finn al fer so MEDIF e li'nn gagn so clearance pou li kapav vwayaze. Kom promi, medam, mesie, Omka Group ti dir zot zedi 17 zilye ki nou pou fer le maximum si nou ariv minimum amount pou ki nou kapav fer Misie Zakir vwayaze. E kom promi, Misie Zakir pou petet, posibleman, pran avion set apremidi mem. Nou pankor gagn konfirmasion avek bann medical coordinators a ler ki mo pe koz avek zot. De kote de laviasion sivil morisienn, inn fini gagn clearance, me nou pe atann pou ki nou kapav abor de laparey ki li pou ale, si nou pou kapav plas so oxygen concentrator. E mo rapel zot ki li pou al lor enn vol ki pa de la konpagni nasional daviasion pou ki li kapav al an Inn. Se pou sa ki nou ankor pe atann clearance depi laviasion indienn pou ki nou kapav met Bhai Zakir dan avion e avoy li an Inn pou li kapav gagn so tretman. 700 000 roupi ramase an lespas de 3 er, medam, mesie, se te enn rekor a Omka Group, se te enn explwa pou tou le Morisien ki finn partisipe. Nou remersie tout un chacun ki finn aport zot kontribision, ki finn aport zot pier a ledifis e ki kapav fer Misie Zakir pran lavion o pli vit posib. Je vous retrouve pour la suite de l'émission après cette page de pub. Dakor, madam. Toujours du côté de la fondation, mesdames, messieurs, en urgence, en ce moment même, ki mo pe koz avek zot. Avan ki nou pourswiv, mo pou les zot get enn donation appeal ki nou finn lanse pour le petit Baptiste Isaac Hayden Shaw Alexandro, âgé de 4 ans, qui est actuellement hospitalisé. Anou get sa vidéo donation appeal réalisée par l'équipe de Omka Santé Plus pour Omka Foundation. Après, nous allons en direct à l'hôpital avec la maman de Baptiste Isaac Hayden Shaw Alexandro. Papa. My God. Hayden. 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 Apre, mwa, dan mo latet, se enn lafiev. Enn lafiev ki zot dir mwa enn infeksion. Infeksion, finalman, kan fer eko, dokter eko dir mwa li gagn infeksion de so lerin. Me mo dir infeksion, li pou ale avek antibiotik. Finalman, kan zot pe koze, tann mo tann zot pe dir lire, lire, tann mo demann dokter, li dir mwa, "Wi, madam, ou zanfan gagn lire." À seulement 5 ans, Sean P traverse une épreuve que peu d'enfants devraient connaître. Sean présente les signes d'une maladie rare et sérieuse appelée HGN, ki pe anpes so lerin pou bien fonksione. E kan zot dir mwa lire, zot pa dir mwa de lerin. Me dabor, zot pa dir mwa mem, se pa enn, se pa de lerin. Inn boulvers nou konpletman. Pa zis mwa, so papa, nou lafami antie, parski li mem pli tipti. Ses petits reins, qui supposaient filtrer naturellement les déchets et l'excès de liquide de ce corps, n'arrivent plus comme ils devraient. Cela provoque des gonflements et des traces de sang dans son urine. Mo mem, mo pe res avek li. Pandan enn mwa, mo pe bizin res avek mo zanfan lopital. Li pe fatig mwa moralman e anmemtan, mo santi mo mem pa bien, me selman mo pe bizin tenir mwa ferm akoz mo zanfan. Parski si mo pou abat, li telman intelizan ki si mo pou abat, li pou kone, li kone kan mo pa bien. Sean a besoin rapidement d'un suivi médical rigoureux et d'un traitement adapté pou ki nou anpes so lerin pou pli agrave. Sa fer deza enn mwa mo zanfan lopital e bon la, li pa pe gagn so gerizon. Me mo pe demann lapopilasion antie si zot kapav ed mo zanfan pou li gagn so tretman, parski so tretman li tou dan Lenn. Azordi, Sean so maman, papa pe fer fas a bann depans medikal inportan. E le chemin ver lagerizon, li pe depann osi lor soutien ki nou, Morisien, nou kapav ofrir a le petit Sean. Mo ti anvi dir zot, ed mwa, ed mo zanfan, zis pou li resi al Lenn. Mwa, mo pa pou kapav retourn zot, me seki lao la pou retourn zot. Seki Bondie met dan zot leker, zot fer pou mwa. E pa zis larzan, si zot kapav ed mwa o nivo lapriyer osi, ki mo zanfan li res li ale e li retourne bien. Sa mo demann tou dimoun. Parce qu'un enfant de 5 ans mérite toutes les chances de retrouver une enfance normale. Ki to travay sa, 5 an? Hein? To pou plante. To pou plante. Un enfant de 4 ans hospitalisé pendant plus d'un mois, lapel ki so mama finn lanse, finn rant dan zorey de Omka Group. Et nous, comme vous le connaissez, mesdames, messieurs, nou pa res insansib a bann détresse médicale de tout un chacun ici à l'île Maurice. Nous avons maintenant en direct de l'hôpital, nou pa pou mentionne le nom de l'hôpital, kot la maman de Baptiste Isaac Hayden Shaw était en ce moment. Nous avons, eski Niraj, eski nou kapav konekte avec la maman de Baptiste? Madame Michel, vous m'entendez? Oui, bonjour. Bonjour, Madame Michel. Mo pou fer enn ti rekapitilatif. Avan ki nou koumanse, mo pou demann ou si ou kapav met ou kamera an landscape pou ki nou kapav gagn meyer zimaz, nou kapav pas sa lor nou live. Si ou kapav bouz ou kamera, met li an landscape, silvouple. Niraj dir mwa demann ou sa, e apartir de la, nou pou kapav koumans gagn nou konversasion par rapor a votre fils. Se ok, Niraj? Madam Baptiste, ou kamera tegn. Niraj pe dir mwa ou kamera tegn. Alo? Alo, un petit souci de connexion avec la maman de Baptiste Isaac Hayden Shaw, Sean, qui en ce moment même hospitalisé pendant plus d'un mois. Le cas de sa petit garçon-là, li pe soufer d'enn kondision ki nou apel glomérulonéphritis. Glomérulonéphritis, mesdames, messieurs, si zot pou rapel, pandan le live ki nou ti fer à la domicile de Bhai Zakir le 17 juillet, nou ti explik zot enn tipe an bref, se kwa enn glomérulonéphritis. Nou bizin konpran ki dan lekor imin, dan le rin, ena enn striktir intern ki apel glomérulus. Glomérulus, li zwe enn rol tre inportan pou filtre bann waste ki ena dan lekor imin, e osi, samem ki nou dir, nou tir lire e nou tir bann toxin ki ena dan lekor imin. Si zot finn tande dan la temwagnaz, mo panse ke selman dan lintegralite du temwagnaz de la maman de Baptiste Isaac Hayden Sean, ti dir nou ki dokter ti pe dir li lire, dan langaz komin, nou dir li lire. Me an term medikal, c'est un case of acute glomerulonephritis. Donk, c'est enn kondision ki tous le rin. Niraj me fait signe qu'on a rétabli la connexion avec la maman de Isaac. Vous m'entendez, Madame Michel? Wi, dezole, pa ti pe gagn koneksion. Dakor, mo konpran ke sa fer plis ke enn mwa mintnan que vous êtes à l'hôpital ansam avek ou garson. Nou finn ekout ou temwagnaz par rapor a kondision medikal de ou garson, Madam Michel. Azordi, nou pe fer live. Mo ti anvi zis demann ou, apre enn mwa pase a lopital, quel est votre avis sur l'expérience même à l'hôpital, avec l'hôpital ici à l'île Maurice? Mo pou demann ou, madam, mo pou demann ou pa pran nom okenn dokter e pa pwint di dwa okenn bann dokter de lopital Maurice personelman. Ou kapav rakont nou li an grosso modo, comment ça se passe? Komansman, an fin de kont, nou pe plis ki enn mwa. Sean inn fer so laniverser 5 an isi. E pou mwa, onetman, pou mo lexperyans, pou mwa, mo kapav dir, li pa enn neglizans, parski zot pe get li, wi, me lefe ki zot pa pe fer okenn kiksoz ki neseser pou sa zanfan la. Se mintnan ki dokter pe demann si zot kapav fer, si zot anvi fer enn biopsi avek li, apre enn mwa. Enn mwa pase a lopital. Dir mwa, Madam Michel, pandan sa enn mwa la, ki, selon ou kapasite pou kapav evalie, ki bann zanr de tretman ke lopital finn met a dispozision de Sean? Normalman, o koumansman, se selman li gagn lafiev. E dokter ki dan casualty ki ti demann ki zot pa pou admet li. O koumansman, se selman zot pa pou admet li, e zanfan ti vinn lopital avek lafiev 39. E selman pou fer konpres, pou donn antibiotik pou al lamezon. Me nou mintenir, mwa avek papa, so papa normalman ti admet dan lopital parski li ti sibir enn operasion de kote so zenou. E papa la osi, nou mintenir, dir non, nou pa pou amenn enn zanfan malad lamezon, parski normalman, Sean ti koumans malad depi samdi swar. Li ti koumans lafiev depi samdi swar, nou ti amenn li dispanser. E answit de sa, li pa'nn kalme, mem li kalme, me lafiev la pa'nn ale a 100 %. E le merkredi, li al lekol, li sorti lekol, li vini, li avek enn lafiev 39. E answit de sa, nou amenn li lopital. Nou prefer amenn li lopital. Me kan nou amenn li lopital, zot pa pou admet li, zisteman parski dispanser so prosedir se enn lot, lopital so prosedir se enn lot. Li pou fer li met sipozision, konpres e li pou donn li antibiotik pou al lamezon. Madam Michel, kan bann dokter, mo panse bann zeneralis ki'nn get ou, kan bann dokter finn trouve ki kondision medikal de garson avek lafiev 39 rantre, eski apar met konpres e met sipozitwar, eski zot finn anvizaz a enn moman pou ale fer de tes pli avanse e pli pouse? Non, parski etan li ti dan lasal, seki zot fer, kouma li admet dan lasal, li koumans pipi, enn pipi maron fonse, kouma enn kouler koka, kouma li vinn ver le spesialis, mo dir li. E toutswit, mo trouv so figir inn sanze, li koumans get bann nurse, li koumans get so asistan, so figir inn sanze. E li dir madam Baptiste, dikou, nou pou bizin fer plizier tes avek zanfan. Mo dir li, ok. E zot inn fer tes kote si li gagn infeksion. E tes san, parski mo dir dokter la ki depi bebe, Sean, li res anemi. A sak fwa li res anemi, a laz de 3 an, ti met disan. E zot inn fer san, zot inn fer tes infeksion. E sa mem. Normalman, lerla, landime, zot inn vini, zot inn dir mwa ki Sean ena enn infeksion. Zot inn trouve ki ena enn infeksion san, zot pou koumans par antibiotik. Ok. E zot inn fer osi tes lirin. Me zot pa toutswit, zot pans pa li gagn lire. Se apre 2 zour ki gagn rezilta lirin, zot inn dir mwa ki toutswit zot pou bizin al fer enn ekografi avek li. Pa donn li manze, pa bizin toutswit al fer enn ekografi. E dikou, kan anba avek ekografi, dokter dir mwa koumsa ki, mwa, mo'nn poz lakestion, mo'nn demann dokter si tou ok. Li dir mwa koumsa, non, eko, zot inn trouve ki Sean, so lerin. Wi. So lerin ena infeksion. So lerin, normalman, li pa fer kouma nou, pwint kouma nou, pou li, li dir mwa tou dimoun zot lerin finn ti pwint, me pou Sean, li pe fer oval. Me mwa, antan ki mama, mo pena okenn lexperyans medikal. Wi. Me mo panse petet, si li ena enn infeksion, me mo zanfan pou gagn enn antibiotik, li pou ok. Wi. Enn infeksion, eski zot inn dir ou, lamama e lepapa de Sean, eski se enn infeksion oubien se enn inflamasion ki ena o nivo de rin? Mwa, se enn infeksion o debi. Debi, zot inn dir mwa se enn infeksion. Kouma mo dir ou, so papa osi ti dan lopital, parski so papa ti fek sibir enn operasion. Wi. Setadir, li ti fer enn gran aksidan zanvie, li ti opere, li perd so bwa zenou, li met feray. Me, ale so bwa zenou, sa feray la, li koumans fer dipi andan. Papa la inn reopere deziem kou pou fer lamatier dan so lipie. Me li pa avek le medsin, se mwa ki plito inn koz pli boukou avek dokter. Wi. E se zour Sean pou admet ki so papa inn desann de tout irzans, li fek sorti dan sal doperasion, parski li pa pe dakor ki dokter pe dir pran li al lamezon, tandis zanfan la, li malad. Me dan la, wi? Wi, kan ou finn desid pou lans enn lapel lor rezo sosio? Se gras a enn kamarad. Di moman kan mo'nn dokter pe koz, zot vini, zot pe koumans pran tansion, pe koumans chek leker, be mwa, mo pa pe konpran ki pe arive. E dikou, mo'nn tann koze, zot pe koz an angle, me mem pa, mo pa konpran li 100 %, me mo'nn demann dokter la, me kifer, pou ki rezon zot pe koz lire, lire, lire. Lerla li dir mwa, madam, mo'nn trouve ki ou zanfan gagn enn tras lire. Ok. Enn tras lire dan so disan, donk lerla ou desid pou amenn lafer sur les réseaux sociaux. Dan so, li ti pe pipi disan. Sa maron la inn sanze, li vinn disan. Ok. Eski ou garson, eski ou zanfan pe manze korekteman oubien li finn perdi lapeti? Eski ena bann sanzman ki ou finn remarke dan so konportman depi ki linn koumans malad? Mo panse ke lakoneksion avek Madam Michel a lopital, li enn tipe. Madam Michel, vous m'entendez? Wi. Wi. Mo ti pe demann ou, eski ou finn remark bann sanzman viziel o nivo de ou garson depi ki linn koumans malad? Eski li finn perdi lapeti? Eski Li perdi pwa. Wi. Li perdi boukou pwa e li fatige pli vit vit. Kouma li kapav zwe enn tigit, pa mem 5 minit, li koumans fatige. Li gagn bann anflir, tousala, li gonfle? Exakteman, lematin, sirtou zordi osi, kan li leve lematin, so lizie kote gos ti inpe anfle. Me odebi, sete so lazou ti inpe anfle, e so lizie, be nou, nou pe panse lafiev. Normalman, se so gran ser ki ti amenn li lopital, dezierman, kan Sean sorti lekol. Se dezierman, kan Sean sorti lekol, nou vinn lamezon. E Sean inn dormi, letan li lev Sean, zot pe dir, be li pe tro dormi, letan zot pe lev li, zot trouv so figir inn anfle. Zot panse kapav linn tonbe, kapav linn gagn dimal. Enn kestion bann zanfan ki deza lamezon, inn demann zot, eski Sean inn gagn dimal, zot dir non. Letan ser la gete, li pe gagn. Me nou, nou pe panse se lafiev ki pe anfle so figir. Wi. Kan sa, dokter dir mwa, non, se pa lafiev, normalman, kan so lerin pa pe fonksione, so de lerin pa pe fonksione. Alor, sa pe koz li al vit avek tansion for. Li gagn tansion for, ou dir mwa? Tansion for avek albiminn. An se moman osi, Touzour lakoneksion, mo panse, me nou remersie lamama de Michel, Baptiste, Isaac, Aiden, Sean, Alexandro, ki aze de 4 an an se moman mem, li a lopital. Cela fait plus d'un mois qu'il est à l'hôpital. Mo pou demann Irad si nou kapav koup, vwala, nou ena ankor. Madam, dernie kestion ki mo ena pou demann ou, par rapor a lakontribision de Morisien, mo ti anvi demann ou, eski ou ena enn mo pou dir a bann Morisien ki an se moman mem pe kontribie pou ou garson? Niraj, eski nou kapav gagn grafik, konbien larzan inn arive pou Sean? Nou ti anvi montre le Morisien konbien larzan finn arive pou le peti Sean. Mo pou demann Niraj a koupe lakoneksion avek lamama de Sean. Mersi boukou, madam, si ou pe tann nou. An se moman mem, nou kone lakoneksion a linterier de lopital, li pa tre bon. Donc, revenons au cas de petit Baptiste Isaac Aiden Sean Alexandro. Li pe bizin enn montan de 688 000 roupi pou li al fer so tretman pou enn glomerulonefritis. Si zot pou ena akse a laliteratir medikal, Merck Manual, ki tou bann etidian an medsinn e bann dokter servi, li tre, tre fasil. Kan ou pou rant dan sapit de nefritis, a lapaz 601, zot pou kapav gagn enn lide di maladi ki le peti Sean ena. Donk, li ena enn inflamasion o nivo de so bann glomerulus. Se bann glomerulus ki filtre bann waste dan lekor. An term de teknisite, se enn zafer tre konplex, me pou sinplifie, Sean so lerin pa pe travay konvenableman e ki, a laz de 4 an, li pe gagn bann anflir e osi so tansion arteriel pe monte e li pa stab. Donk, nou fer enn pwin sur laspe finansie. Niraj, nou kapav remet sa grafik la enn ti kout, silteple. Donk, Sean pe bizin enn montan de 688 000 roupi pou li al fer so tretman. A se zour, nou finn ramas 311 000 roupi. Mo rapel zot ki sa donation appeal video la, nou finn met sa samdi, pardon. Nou finn met sa samdi e ke dan lespas pou samdi pou vinn mardi, donk nou ena samdi, dimans, lindi, mardi, dan lespas de 4 zour, nous sommes arrivés à un montant de 311 720 roupi ki finn et kolekte pou Sean a se zour. Nou demann tou bann Morisien si nou kapav met lame ansam, parey kouma nou fer pou tou bann pasian de Omka Foundation. Bann pasian de Omka Foundation, vous êtes plus de 200 maintenant. On a franchi la barre de 200 patients ki Omka Foundation finn okipe e finn fer kolekt darzan pou eux. Donc, le petit Sean pe bizin 688 000 roupies. Il sera sous la responsabilité de Omka Overseas Medical Care Assistance Limited, avec comme treating doctor le docteur Nalin Yadav. Et so estimated cost of evaluation pe ariv 92 000 roupies. So estimated cost of medical management pe ariv 276 000 roupies. Li pou bizin res an Inde pou enn period de 30 zour. Donk, so accommodation pou kout li 90 000 roupies. Li pou ena air ticket pou le petit Sean e sa mama e son papa ki pe ariv a enn montan de 130 000 roupies e li pou bizin enn medical escort ki pou ariv a enn montan de 100 000 roupies. Pou kapav transport le petit Sean en altitude, il aura besoin d'un medical escort de par so kondision medikal. Mo retrouv zot apre enn paz de pub, kot nou pou gete si la koneksion avek Omka Ebene Office e bonn e nou pou kapav etablir enn koneksion avek zot. Nou pou montre zot bann konsiltasion gratwit ki ena an se moman mem a Omka Ebene Office, kot nou ena de medsin de Sparsh Hospital, le dokter Girish e le dokter Mansi, Lead Consultant Surgical Oncology e Senior Consultant Medical Oncology, ki a Moris an se moman mem pou fer bann free medical check-up avek bann pasian atin di kanser. Selman kanser, si zot ena kanser, medam, mesie, an se moman mem, nou pe fer free medical check-up a Omka Ebene Office. Donc, si vous êtes dans les parages, pran tou zot bann rapor medikal, amenn sur place avec le docteur Girish, Lead Consultant Surgical Oncology, et le docteur Mansi Kanderia, Senior Consultant Medical Oncology. On se retrouve en studio après cette page de pub. Le 182, se le nimero dirzans, nimero lanbilans de Omka. Ninport ki kote, ninport ki ler, ninport ki ka, nou la pou atenn zot bann irzans medikal o pli vit, dan le pli bref dele. En choisissant Omka Group pour votre traitement médical en Inde, vous optez pour un accompagnement sécurisé et sans stress. Omka India veille à ce que chaque patient mauricien arrive en toute sérénité sous la supervision attentive de notre équipe dédiée. Dès votre atterrissage, nos professionnels vous accueillent, vous et vos proches, pour faciliter chaque étape de votre séjour. Nous nous chargeons de tout. Prise de rendez-vous médicaux, coordination avec les spécialistes et suivi personnalisé. Que ce soit pour des consultations, des examens ou des traitements, notre équipe vous accompagne en permanence pour une expérience médicale fluide et rassurante. Avec Omka India, votre santé est entre des bonnes mains. Concentrez-vous sur votre bien-être. Nous nous occupons du reste. Mo rapel zot, medam, mesie, ki zot kapav fer zot kontribision pou le petit Sean, âgé de 4 ans, sur le 0004 50 749 747 905, le 000 450 747 905. Li pe bizin enn montan de 688 000 roupi. Avan ki nou trap ka du petit Zain, enn lot garson âgé de 9 ans, zot konn so zistwar, medam, mesie. Li osi ena enn problem o nivo de rin. Nou pou fer enn ti detour zis a Omka Ebene Office, kot nou ena Monsieur Ejaz de la rédaction de Omka Santé Plus qui est présent sur place pour nous apporter des images en ce moment même. Comme vous pouvez le voir, nou ena bann pasian ki pe atann pou ki zot kapav pas avek dokter. Nou ena en ce moment même deux médecins de Sparsh Group of Hospital, deux experts indiens qui sont à l'île Maurice. Zot fek rant a Maurice en ce moment. Ce matin, zot inn rant a l'île Maurice. Ena le docteur Girish et le docteur Mansi, lead consultant surgical oncology et senior consultant medical oncology. Donc, si vous avez le cancer, vous êtes victime du cancer, mesdames, messieurs, sa de dokter la finn fer le deplasman pou vinn donn bann konsiltasion medikal gratwi, bann evaliasion gratwi ki pe fer par rapor a bann pasian ki ena kanser. Ça se passe en ce moment même de Omka Ebene Office, kot ena plizier pasian ki pe atann pou ki zot kapav pas avek le dokter Mansi e le dokter Girish. Si zot anvi fer enn rezervasion pou demin osi, pou ena enn konsiltasion demin 23 zilye, zot anvi fer zot rezervasion par rapor a set oskiltasion medikal dedie inikman a bann pasian onkolozik ki pe soufer di kanser. Donk, zot kapav fer le nimero, le 52 50 66 17, 52 50 66 17. Zot kapav rant an kontak avek Madam Deepa Toufani ki pou fer li enn plezir pou kapav book zot slot pou ki zot gagn enn konsiltasion medikal gratwi avek Dokter Girish ou Dokter Mansi de Sparsh Hospital, India. Nou pou kapav ekout Madam Deepa Toufani au cours de l'émission. Nou revinn an studio mintnan, Niraj, nou ena le ka touzour kote Omka Foundation, nou ena le ka du petit Zain Kadir, habitant de Bel Air, qui, cela fait maintenant 4 mois que ce petit garçon est en Inde, accompagné de sa maman. Après un premier traitement au niveau de ce système urinaire, de ce système urologique, donc, Zain Kadir pou bizin al fer enn kidney transplant surgery. C'est une opération très, très lourde e li pou bizin fer enn transplantasion rénal. C'est sa maman qui sera son donneur en termes de rein. Et donc, so mama pou azir kom donner. C'est une opération très complexe et c'est une prise en charge très complexe par Omka Group en sus du kidney transplant. Mintnan, pou bizin enn lot carer pou sa mama ek so garson, parski lamama osi pou vinn enn pasian apre ki zot fer zot kidney transplant. Li pou bizin al fer seki nou apel enn plasmaphérésis pou ki kapav fer enn lekor imin aksepte enn organn etranzer pou vinn dan sa lekor la. Enn plasmaphérèse, c'est un processus, nou koz longman lor la. Nou finn ena le ka de Stacy osi ki nou finn montre zot, ki li osi avek so ser finn pas par plasmaphérésis. E Zain Kadir, li osi avek so mama, zot pou bizin fer enn preemptive ABO incompatible kidney transplant surgery. Zot pe bizin enn montan d'1 454 200 roupies. 1 454 200 roupies. Niraj, est-ce que ce sera possible d'avoir graphique pour Zain Kadir par rapport à collecte de fonds ki finn fer jusqu'à l'heure? Mo rapel zot ke le jeudi 17 juillet, nou ti sur place à la résidence de Monsieur Zakir, enn lot pasian de Omka Foundation ki, heureusement, dans l'espace de 3 heures, nou finn ramas 700 000 roupies pou ki nou kapav permet bay Zakir pran avion, petet, posibleman, on attend toujours la confirmation des medical coordinators et de l'aviation civile indienne pou ki nou kapav dir zot, medam, mesie, si bay Zakir pou kapav pran avion cet après-midi, ou bien ce sera sans doute pour demain soir. Donk, Zain Kadir, en ce moment même, medam, mesie, nou finn ramas 1,1 milion de roupi, preske 1,2 milion, 1 190 441 roupi. Donk, dan 1 454 200 roupi, il nous reste seulement 263 000 roupies à collecter pour le petit Zain Kadir. Mo retrouv zot an studio après le passage de cette vidéo donation appeal ki nou ti fer pour le petit Zain il y a quelques semaines de cela au niveau de Omka Foundation. Dans un monde où les enfants devraient seulement se soucier de leurs jeux et de leurs rêves, Zain, un petit Mauricien de 9 ans, se bat chaque jour contre une insuffisance rénale qui menace sa vie. Son sourire courageux cache une douleur constante et un espoir fragile, celui de recevoir à temps une transplantation rénale qui coûte la somme astronomique d'1 454 000 roupies. L'histoire de Zain a touché de nombreux cœurs lorsque la Fondation Omka a lancé sa première campagne de levée de fonds le 29 mars 2025 pour financer une pyéloplastie et la pose d'un stent, deux interventions indispensables pour soulager ses reins. Grâce à la générosité des Mauriciens, la somme de 444 000 roupies avait été réunie, permettant à Zain et à sa mère de se rendre en Inde le 3 avril 2024 pour cette première étape médicale. Mais aujourd'hui, son état s'est aggravé. Les médecins ont confirmé qu'une transplantation rénale urgente est désormais vitale pour lui offrir une chance de survivre. Sans cette opération, Zain, comme tant d'autres enfants atteints des maladies rénales, risque de ne pas célébrer son 10e anniversaire. Derrière ce petit garçon se cache une mère qui a tout abandonné pour le soigner. Accompagnant Zain en Inde, elle vit dans l'angoisse permanente de ne pas pouvoir réunir les fonds nécessaires à temps, les frais médicaux, le logement, les médicaments anti-rejet post-opératoire, chaque roupie compte. À Maurice, les traitements pour les maladies rénales chroniques sont limités, surtout pour les enfants. Les familles sont souvent obligées de se tourner vers l'étranger où les coûts deviennent rapidement insurmontables. 1 454 000 roupies, c'est une montagne pour une famille modeste, mais c'est aussi le prix de la vie de Zain. Omka Foundation a lancé une campagne de dons, mais le temps presse. Chaque jour perdu est un jour de souffrance en plus pour Zain. Faites un don, même modeste, 100 roupies, 500 roupies. Chaque contribution rapproche Zain de l'opération qui le sauvera. Sauver Zain, c'est possible. Les Mauriciens ont déjà démontré leur grandeur d'âme en venant en aide à d'autres enfants. Aujourd'hui, c'est Zain qui a besoin de vous. To pa pe servi nou soz. Le 182, se le nimero dirzans, nimero lanbilans de Omka. Ninport ki kote, ninport ki ler, ninport ki ka, nou la pou atenn zot bann irzans medikal o pli vit, dan le pli bref dele. Mo rapel zot, medam, mesie, ki zot kapav fer zot kontribision pou le peti Zain sur le 340 450 249 360, le 440 450 249 360, enn montan d'1,4 milion 454 200 roupi. 1 454 200 roupi pe bizin pou le peti Zain al fer so, seki nou apel so kidney transplant. Mintnan, nou pou donn zot dot update par rapor a lot pasian, bann lezot pasian de Omka Foundation ki an se moman mem se retrouv an Inde, sou la responsabilite de Omka Group, kot zot pe kapav fer zot tretman. Nou pou ena enn ka ki mo ti anvi koz avek zot, medam, mesie, il s'agit de Monsieur Boudia Molika Mohamed Shah. Monsieur Boudia Molika Mohamed Shah, ki est déjà en Inde en ce moment e ki li pe koumans gagn so tretman. Niraj, est-ce que ce sera, voilà, merci beaucoup. Donk, sa misie la finn pas par Omka Foundation e ki li, en ce moment même, en Inde, sous la supervision du docteur Navin, qu'on salue en passant, ki pe fer enn travay remarkab pou Omka India, e ke Monsieur Boudia Molika Mohamed Shah est déjà en Inde e li pe resevwar so tretman. Autre patient, s'agit du petit Mohsin, du petit Mohsin Sahaboulia, ki so kondision osi finn mark lespri de plizier Morisien. Li atin d'enn skolioz e ke so kontribision, gras a vou, medam, mesie, finn reysi fini fer e li deza an Inde, li pe koumans so bann evaliasion e li pou ena kelke sirurzi osi ena pou li fer, me tou en découlera apre so evaliasion aprofondi avek lezexper indien. Enn gran mersi a bann dimoun ki inn reysi kontribie pou sa garson la. Nou ena osi enn lot pasian ki vous aussi, les Mauriciens, finn fer prev d'enn sansibilite e d'enn zenerozite extraordiner. Il s'agit de Monsieur Dargahi Naushad Ali, ki li osi, so larzan finn et rekolte. Mo rapel zot, medam, mesie, ke vu l'urgence de la situation, ena ankor 250 000 roupi ki pankor fini rekolte pou Monsieur Dargahi Naushad Ali, me avek la sagesse de Omka Group, Omka Foundation finn intervenir e finn permet a ce que Monsieur Dargahi Naushad Ali vwayaz touzour e ki nou pou kontign so fundraising campaign. Donk, enn montan total de 903 400 roupi. Donk, kapav fer zot kontribision, medam, mesie, sur le 340 450 748 030, le 340 450 748 030, Monsieur Dargahi, ki pe bizin al fer bann detailed evaluation followed by chemotherapy, immunotherapy and targeted therapy. Monsieur Dargahi, mo rapel zot, enn pasian kanser ki pe bizin al fer so tretman. Donk, enn breakdown de so cost ki li pou ena pou fer, so estimated cost of chemotherapy pe ariv 414 000 roupi. Cela coûte 69 000 roupi par cycle. Li ena sis cycle ki li pou bizin fer. So cost of evaluation a 70 200 roupi. So cost of targeted therapy, li pou a 101 200 roupi. Il sera sous l'égide du docteur Satish Siti. Donk, li pou bizin fer enn stay in India de 35 zour. Cela pou kout 105 000 roupi. So air ticket osi deza inkli ladan. Donk, la somme totale de 903 400 roupi ki pe bizin ramase pou Monsieur Naushad Ali, ki est déjà en Inde, sous la supervision de Omka Group. Medam, mesie, mo ti anvi remersie zot personelman apre lexplwa ki zot finn fer par rapor a live donation appeal ki nou ti fer dan lakaz de Monsieur Zakir. Le kont de Monsieur Zakir, le kont de Omka Foundation aloue a Monsieur Zakir, sorti 400 000 roupi, vinn 1,1 milion de roupi dan lespas de 3 er tan, seki signifie ki nou ramas 700 000 roupi pou sa misie la. So kont ti stagnant pandan inpe letan, me gras a lintervansion rapid de la générosité mauricienne et aussi grâce à la magie des réseaux sociaux, nou finn reysi ramas montan ki bizin pou misie Zakir al fer so tretman. On attend toujours la clearance de l'aviation civile indienne pou ki nou kapav met li dan lavion. Petet set apremidi ki li pou pran so avion, oubien demain, sans doute, sera le jour de vol de monsieur Zakir. Nou pas enn ti kout le contribution update maintenant, mesdames, messieurs. Niraj, si on peut avoir les graphiques pour contribution update de cette semaine. Kouma zot kone, Omka Foundation ena plizier pasian ki an se moman mem pe fer fundraising campaign, e kom a notre habitude, nou toultan donn zot, piblik, tou bann update par rapor a bann pasian ki nou pe pran an sarz. Nou koumans par Baptiste Hayden Shawn. MCB account, le 300450 748 905. Li pe bizin 688 000 roupi. Nou'nn ramas 311 720 roupi e li pe bizin 376 280 roupi. On est à 45 pour cent de ce collecte de fonds. Zot inn kapav, au cours de cette émission, ekout so donation appeal, get so donation appeal e ekout lamama de Shawn, Michel, ki ti an direk avek nou de lopital kot zot ete pandan plis d'in mwa. Hayden est admis à l'hôpital. Nou ena pasian Dorgahi Mohamed, Dorgahi Naushad Ali, kouma mo fek pe dir zot, mesdames, messieurs, nou res 121 000 roupi dan plas 250 000 roupi. Donk, nou res 121 000 roupi, 279 roupi a kolekte pou misie Dorgahi Naushad Ali. Donk, dan enn montan de 903 400 roupi, nou finn ramas 782 121 roupi pou Dorgahi Naushad Ali. Autre patient, Jean-Marie Daniel, MCB account, le 300450 748 049. Nou finn ramas enn montan de 15 000 roupi. Li pe bizin enn montan total de 320 500 roupi. E nou pe bizin ankor 305 226 roupi pou ki nou kapav fer li vwayaze e al koumans resevwar so tretman an Inde. Ce dossier pourrait être élaboré un petit peu plus dans les jours qui viennent sur les plateformes de Omka Group. Navasine Madvina, ki finn fini fer enn loperasion, e la, li pou bizin al fer enn lot loperasion, li pou subject to a new fundraising. Donk, plis d'informasion, plis de detay pou vini dans les jours qui viennent. Mandari Devanan, MCB account, le 300450 249 425. Mandari Devanan, li osi, so dosie pou et trete dans les jours qui viennent. Donk, li pe bizin enn montan de 581 000 roupi. Nou finn ramas à ce jour 36 970 roupi. Li pe res 544 030 roupi pou li, pou kapav kolekte. Boudia Molika Mohamed Shah, comme vous le savez, amount reached already. The patient is already in India and receiving treatment through Omka Group, par le biais de docteur Navin. Autre schéma. À présent, Zain Kadir, zot finn kapav ekoute, mesdames, messieurs, il nous reste seulement 263 000 roupies à collecter pour ce jeune garçon ki pe bizin al fer so kidney transplant e li pou resevwar enn organn de sa mama. Rasoul Zakir Hussain, ki finn fer le buzz pandan la semaine dernière, nou pe res selman 108 925 roupi pou ramase pou li. Mo rapel zot ke sa pasian la finn benefisie d'enn zenerozite extraordiner des Mauriciens ki, dan lespas de 3 er de tan, nou finn ramas 700 000 roupi pou Rasoul Zakir Hussain. Il nous reste seulement 108 925 roupies à collecter pour ce monsieur e ki li pou pran avion possiblement aujourd'hui ou bien demain, tout dépendra de l'aviation civile indienne. Gurbir Khalik Nazid, ce patient stranded in India, abandonné par so bann medical facilitator, bann medical service provider ki li ti retenir zot servis. Donc, il a été abandonné en Inde suite à l'intervention de Omka Group et des directeurs de Omka Group. Sa misie la finn et transfere mintnan sou la responsabilite de Omka, Overseas Medical Care Assistance Limited, e osi de Omka Foundation. Après avoir épuisé 3 millions de roupies dans des traitements qui a été mal faits, donc ce monsieur se retrouve en ce moment même avec de pus au niveau de sa colonne vertébrale. Heureusement que Omka Foundation finn resi intervenir à temps et que finn resi stabiliz li. Li pe bizin 2,1 millions de roupies pou li kapav kontign so tretman. À ce jour, on a collecté seulement 423 000 roupies pour Gurbir Khalik Nazid. On aura besoin d'1,6 million de roupies encore pour ce jeune homme qui se trouve en ce moment même à Omka Rehabilitation Center en Inde et que plus d'informations sera publiées sur l'état de santé de ce monsieur dans les jours qui viennent. Autre fundraising qui est toujours ongoing, il s'agit de Ori Anas. Anas Ori, mesdames, messieurs, mo rapel zot ke sa garson la, so ka, c'est un cas qui est très, très intéressant. Donc, après un accident, li finn perdi boukou lezo, so lezo finn kraze e li finn pas par enn metod chirizikal ki nou apel Ilizarov, strengthening, bone lengthening. Donk, sa misie la pou bizin demin al fer enn loperasion ki pe kout 579 648 roupi. Cette information, mesdames, messieurs, n'est pas encore publiée. Mo pe donn zot li an primer, li pou bizin al fer enn staged surgical intervention involving initial skin grafting and debridement with pedicle flap, followed by wound repair and additional debridement after 3 weeks. Donc, mesdames, messieurs, vos contributions pour monsieur Anas Ori sur le 300 450 149 986. Le 300 450 149 986. On se retrouve après un petit page un petit peu long des pubs de Omka Group. Kifer nou zwe sa bann pub la, mesdames, messieurs, c'est de faire comprendre aux Mauriciens ki Omka Group, c'est un one-stop shop en ce qui concerne la santé. Donc, si ou ena pou fer ou tretman a Lil Moris, ou ena pou fer ou tretman a lexteryer, Omka Group, c'est the place to be. Donc, ou pou gagn tou bann servis sou enn sel twa e Omka Group la avek devosion pou kapav ed zot, amenn sipor kot bizin par rapor a vos détresses médicaux. Nou retrouv nou apre enn paz de pub. Le 182, se le nimero dirzans, nimero lanbilans de Omka. Ninport ki kote, ninport ki ler, ninport ki ka, nou la pou atenn zot bann irzans medikal o pli vit, dan le pli bref dele. En choisissant Omka Group pour votre traitement médical en Inde, vous optez pour un accompagnement sécurisé et sans stress. Omka India veille à ce que chaque patient mauricien arrive en toute sérénité sous la supervision attentive de notre équipe dédiée. Dès votre atterrissage, nos professionnels vous accueillent, vous et vos proches, pour faciliter chaque étape de votre séjour. Nous nous chargeons de tout. prise de rendez-vous médicaux, coordination avec les spécialistes et suivi personnalisé. Que ce soit pour des consultations, des examens ou des traitements, notre équipe vous accompagne en permanence pour une expérience médicale fluide et rassurante. Avec Omka India, votre santé est entre des bonnes mains. Concentrez-vous sur votre bien-être. Nous nous occupons du reste. Sa. Kouma sa, ha? Papa. Ok. Maïva. Ok. Aiden. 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 Apre, apre, mwa, dan mo latet, se enn lafiev. Enn lafiev ki zot dir mwa enn infeksion. Infeksion, finalman, kan fer eko, dokter eko dir mwa li gagn infeksion dan so lerin. Me mo dir infeksion, li pou ale avek antibiotik. Finalman, kan zot pe koze, tann mo tann zot pe dir lire, lire, tann mo demann dokter, li dir mwa, "Wi, madam, ou zanfan gagn lire." À seulement 5 ans, Sean pe travers une épreuve que peu d'enfants devraient connaître. Sean présente les signes d'une maladie rare et sérieuse appelée AGN, ki pe anpes so lerin pou bien fonksione. E kan zot dir mwa lire, zot pa dir mwa de lerin. Me dabor, zot pa dir mwa mem, se pa enn, se pa de lerin. Inn boulvers nou konpletman. Pa zis mwa, so papa, nou lafami antie, parski li mem pli tipti. Ses petits reins, qui supposaient filtrer naturellement les déchets et l'excès de liquide de ce lekor, n'arrivent plus comme ils devraient. Cela provoque des gonflements et des traces de sang dans son urine. Mo mem, mo pe res avek li. Pandan enn mwa, mo pe bizin res avek mo zanfan lopital. Li pe fatig mwa moralman e anmemtan, mo santi mo mem pa bien, me selman mo pe bizin tenir mwa ferm akoz mo zanfan. Parski si mo pou abat, li telman intelizan ki si mo pou abat, li pou kone, li kone kan mo pa bien. Sean a besoin rapidement d'un suivi médical rigoureux et d'un traitement adapté pou ki nou anpes so lerin pou pli agrave. Sa fer deza enn mwa mo zanfan lopital e bon la, li pa pe gagn so gerizon. Me mo pe demann lapopilasion antie si zot kapav ed mo zanfan pou li gagn so tretman, parski so tretman li trouv dan Lenn. Azordi, Sean so mama, papa pe fer fas a bann depans medikal inportan. E le semin ver lagerizon, li pe depann osi lor soutien ki nou, Morisien, nou kapav ofrir a le peti Sean. Mo ti anvi dir zot, ed mwa, ed mo zanfan, zis pou li resi al Lenn. Mwa, mo pa pou kapav retourn zot, me seki lao la pou retourn zot. Seki Bondie met dan zot leker, zot fer pou mwa. E pa zis larzan, si zot kapav ed mwa o nivo lapriyer osi, ki mo zanfan li res li ale e li retourne bien. Sa mo demann tou dimoun. Parce qu'un enfant de 5 ans mérite toutes les chances de retrouver une enfance normale. Ki to travay sa, 5 an? Hein? To pou plante. To plante. Toultan premie zafer, gard mo iman safe. Ou pran li kouma enn tes, seki Allah pe fer avek ou? Normal, normal, san dout. Sa se enn tes mem sa. Li afekte ou, pa kapav koze? Linn koumans mwa, linn koumans koze. Mo pe trouve kouma dir enpe tro tar e nou pe esey de tou fason si pou trouv de tretman. Wi, se samem novena ki mo vinn. Mo koumans perdi kouraz, perdi pwa. E bann zanfan kot ti pe kontan pou kit zot pou ale pas mizer. De zanfan mo ena. Enn la kot liniversite, li pa ase debrouyar, enn la si enn pe kan travay, li pa konpran lavi otan. Me selman zot ase gran, me selman zot pa ase devlope dan zot lavi, pou zot konn lavi par divan. Anfin, nou fek perdi mama, bizin dir. La, nou ena enn frer ki nou pa le pas par bann etap parey, li ase difisil pou nou. Ale, do pe gagn douler. Wi. Wi. Pa fasil, non. Pena nanye, nou fer dwa la, to pou fer enn demos, nou pou check la toutswit la. Ok? Pa gagn traka. Mo pe dir popilasion, nou pe esey fer ant fami, me nou trouve li pou enpe difisil pou ariv sa norm, koumadir, ki nou pe bizin la. Enn request plito avek enn demann de kote piblik, si, koumadir, zot ti kapav ed nou pou trouv enn meyer solision pou mo frer. Home Care Foundation fer sa lapel la avek ou pou ed Bay Ali regagn so lasante, inshallah. Nou pran Bay Ali parey kouma nou papa, parey kouma nou frer. Nou pran li parey koumsa. Nou ed li, inshallah, pou li regagn so lasante. Pa plore, ok? Pa plore, inshallah. Allah, Allah pou fer. Dans un monde où les enfants devraient seulement se soucier de leurs jeux et de leurs rêves, Zain, un petit Mauricien de 9 ans, se bat chaque jour contre une insuffisance rénale qui menace sa vie. Son sourire courageux cache une douleur constante et un espoir fragile, celui de recevoir à temps une transplantation rénale qui coûte la somme astronomique d'1 454 000 roupies. L'histoire de Zain a touché de nombreux cœurs lorsque la Fondation Omka a lancé sa première campagne de levée de fonds le 29 mars 2025 pour financer une pyéloplastie et la pose d'un stent. Deux interventions indispensables pour soulager ses reins. Grâce à la générosité des Mauriciens, la somme de 444 000 roupies avait été réunie, permettant à Zain et à sa mère de se rendre en Inde le 3 avril 2024 pour cette première étape médicale. Mais aujourd'hui, son état s'est aggravé. Les médecins ont confirmé qu'une transplantation rénale urgente est désormais vitale pour lui offrir une chance de survivre. Sans cette opération, Zain, comme tant d'autres enfants atteints des maladies rénales, risque de ne pas célébrer son 10e anniversaire. Derrière ce petit garçon se cache une mère qui a tout abandonné pour le soigner. Accompagnant Zain en Inde, elle vit dans l'angoisse permanente de ne pas pouvoir réunir les fonds nécessaires à temps. Les frais médicaux, le logement, les médicaments anti-rejet post-opératoire, chaque roupie compte. À Maurice, les traitements pour les maladies rénales chroniques sont limités, surtout pour les enfants. Les familles sont souvent obligées de se tourner vers l'étranger où les coûts deviennent rapidement insurmontables. 1 454 000 roupies, c'est une montagne pour une famille modeste, mais c'est aussi le prix de la vie de Zain. Omka Foundation a lancé une campagne de dons, mais le temps presse. Chaque jour perdu est un jour de souffrance en plus pour Zain. Faites un don, même modeste, 100 roupies, 500 roupies. Chaque contribution rapproche Zain de l'opération qui le sauvera. Sauver Zain, c'est possible. Les Mauriciens ont déjà démontré leur grandeur d'âme en venant en aide à d'autres enfants. Aujourd'hui, c'est Zain qui a besoin de vous. Sa, kouma sa, ha? Papa. Ok. My boss. Ok. Aiden. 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 Apre, ok. Mwa, dan mo latet, se enn lafiev. Enn lafiev ki zot dir mwa enn infeksion. Infeksion, finalman, kan fer eko, dokter eko dir mwa, li gagn infeksion dan so lerin. Me mo dir infeksion, li pou ale avek antibiotik. Finalman, kan zot pe koze, tanmotan zot pe dir lire, lire, tan mo demann dokter, li dir mwa, "Wi, madam, ou zanfan inn gagn lire." À seulement 5 ans, Sean pe travers une épreuve que peu d'enfants devraient connaître. Sean présente les signes d'une maladie rare et sérieuse appelée AGN, ki pe anpes so lerin pou bien fonksione. E kan zot dir mwa lire, zot pa dir mwa de lerin. Me dabor, zot pa dir mwa mem, se pa enn, se pa de lerin. Inn boulvers nou konpletman. Pa zis mwa, so papa, nou lafami antie, parski li mem pli tipti. Ces petits reins qui supposés filtrer naturellement les déchets et l'excès de liquide de ce lekor n'arrivent plus comme ils devraient. Cela provoque des gonflements et des traces de sang dans son urine. Mwa mem, mo pe res avek li. Pandan enn mwa, mo pe bizin res avek mo zanfan lopital. Li pe fatig mwa moralman e anmemtan, mo santi mo mem pa bien, me selman mo pe bizin tenir mwa ferm akoz mo zanfan. Parski si mo pou abat, li telman intelizan ki si mo pou abat, li pou kone, li kone kan mo pa bien. Sean a besoin rapidement d'un suivi médical rigoureux et d'un traitement adapté pou ki nou anpes so lerin pou pli agrave. Sa fer deza enn mwa mo zanfan lopital e bon la, li pa pe gagn so gerizon. Me mo pe demann lapopilasion antie si zot kapav ed mo zanfan pou li gagn so tretman, parski so tretman li trouv dan Lenn. Azordi, Sean so mama, papa pe fer fas a bann depans medikal inportan. E le semin ver lagerizon, li pe depann osi lor soutien ki nou, Morisien, nou kapav ofrir a le peti Sean. Mo ti anvi dir zot, ed mwa, ed mo zanfan, zis pou li resi al Lenn. Mwa, mo pa pou kapav retourn zot, me seki lao la pou retourn zot. Seki Bondie met dan zot leker, zot fer pou mwa. E pa zis larzan, si zot kapav ed mwa o nivo lapriyer osi, ki mo zanfan li resi ale e li retourne bien. Sa mo demann tou dimoun. Parce qu'un enfant de 5 ans mérite toutes les chances de retrouver une enfance normale. Ki to travay sa, 5 an? Hein? To pou plante. To plante. Sa, kisannla sa? Papa. Ok. Nous allons maintenant en direct de Omka Ebene Office, kot pe fer bann konsiltasion medikal gratwi pou bann pasian kansere. Donk, mo rapel zot, medam, mesie, ki nou ena de eminan medsin, enn lead consultant surgical oncology e enn senior consultant medical oncology. Il s'agit du docteur Girish et du docteur Mansi Kanderia de Sparsh Hospital, qui sont à Maurice par le biais de Omka Group, pardon, pou donn bann konsiltasion gratwi a bann pasian kansere. Vous êtes nombreux en ce moment même à vous présenter à Omka Ebene Office, kot ena bann medical coordinators ek bann dokter ki pe koordinn lakonsiltasion gratwit ki pe fer pou bann pasian morisien kansere. Niraj me fer sign ke misie Zahir est en direct avec nous de Omka Ebene Office. Nou pou ena osi kelke intervenants. On va essayer de voir si nou kapav gagn bann dokter la mem, kouma zot inn kapav ekoute au début de l'émission, le docteur Mansi finn koz avek nou lors de sa dernière visite à l'île Maurice, e ke li ti vinn isi a Omka Studio Ebene, kot zot ti donn nou enn tipe plis explikasion par rapor a sa group of hospital, Sparsh Group of Hospital, ki se trouve à Bangalore, ki pe ofer so bann servis e osi bann multi-speciality treatment ki available par Sparsh Hospital pou bann pasian morisien, touzour par le biais de Omka Group, ki pou kapav fasilit ou tretman à l'étranger. Est-ce que Zahir est prêt, Niraj? Touzour pa ankor pre. Mo rapel zot, mesdames, messieurs, nou fer enn ti rekapitilatif par rapor a nou bann pasian de Omka Foundation. Le petit Sean pe bizin 688 000 roupies. Le patient Anas Ori pe bizin 579 648 roupies. Zain Kadir pe bizin 1 454 200 roupies. Mohsin a 841 000 roupies, Naushad a 903 400 roupies e Boudia Molika Mohamed Shah a 409 000 roupies. Ce dernier, so kont inn ferme e finn fini kolekte tou so larzan ki pe bizin. Le petit Mohsin, touzour, li deza an Inde e li pe resevwar kelke tretman o prealab pou ki li kapav antam so gro sirurzi o nivo de so kolonn vertebral pou fer scolioz repair. Nou ena avek nou Monsieur Zahir, qui est en direct de Omka Ebene Office. Eski nou ti kapav trouv Monsieur Zahir? Niraj me fer sign ki dan kelke instan nou pou kapav trouv li. Mo trouv mo t-shirt pe koumans fer enn tipe soz lor green screen. Mesdames, messieurs, mo rapel zot, kom la dernier fwa, mo ti explik zot avek ki mwayin di bor ki nou fer sa travay la, mesdames, messieurs. Donk, si nou ena kelke ti erer ki nou fer o nivo de kominikasion, o nivo pou kapav donn zot enn prodiksion de kalite, donk nou pou demann zot enn tipe et indilzan anver nou. Monsieur Zahir Peerbux, qui est en direct de Omka Ebene Office. Zahir, bonjour. Bonjour, Ali. Dir nou enn tipe comment ça se passe aujourd'hui avec Docteur Girish et Docteur Mansi de Sparsh Hospital, ki vinn a Maurice spesialman pou donn bann konsiltasion medikal gratwi a Omka Ebene Office. E malerezman, Dokter Girish pa'nn resi vini. Wi. Se le Dokter Sunil Navalgan ki pe ranplas li azordi. Alor, azordi, nou ena Sparsh Hospital. C'est une groupe, Sparsh Group Hospital, ki, depi so insepsion an 2006, azordi, li finn grandi remarkableman. E la, mintnan, se Sparsh li trouv li dan enn leading healthcare service provider an Inde. Dakor? E la, azordi, li pe oper a, nou kapav dir, over 1000 beds dan plizier brans a Karnataka. E an se moman mem, nou ena Misie Sayed. Mister Sayed, if you could join us for an intervention. So Mister Sayed is actually the head of coordinator of the Sparsh Group of Hospitals. So, Mister Sayed, very glad to see you here today. A few words on today's event. Yeah, it's nice. Okay, we have got Doctor Mansi and Doctor Sunil, okay, who are medical oncology as well as surgical oncologist. So the patients, whoever is there, they can come and consult and take opinions from the doctors. So, Mister Sayed, as the, I can say, head of the coordinators of Sparsh Groups, how do you see the initiative of Omka Group? Yeah, I really like their, you know, the way of working. Like, I have not seen the way they work, and, you know, they are getting patients, and, you know, they are helping the patients, poor patients, to get the funds for their treatment, and taking care of them from the airport till they come back to the Mauritius. I really like the way they work. Is this a system which you've seen before? No, no, I have not seen such a system before. Zahir, Zahir Perbakas, mo pou demann twa si to kapav demann a Misie Sayed ki li panse par linisiativ de Omka Group ki finn fer ki sa de medsin la vinn an Lil Moris pou konsilte gratwitman bann pasian kansere. So, Mr. Sayed, as we've told you, we are actually live on our platform, Omka Santé Plus. So the editor, Mr. Ali Burton, is asking you, how do you see the initiative of Omka to bring here today two doctors, Dr. Sunil Navalgund and also Dr. Mansi Kanderia, here today? How do you see this initiative? That's what I told you, no? It's a good initiative to get the doctors, well-educated doctors with good experience from India to Mauritius. It will make, you know, the Mauritians easy so that they don't have to spend a lot of money on the travel or so many things. Okay, their expenses, stay, everything. They can save, no, the huge cost. So what's actually their role here today? The doctors are here to help the Mauritians, you know, to see their existing prescriptions, existing reports, and give the opinions. Zahir, eski to pou kapav demann Misie Saed par rapor a ki linportans ena kan bann dokter zot mem zot travel, zot vinn a Moris, dan plas fer bann pasian travel al dan Lenn? So, doctor, what's the importance of here Mauritius, we bring doctors here instead of making patients travel there? Yeah, as I told you, no, it's easy for the Mauritians to come and see the doctors here so that they can save their expenses. Yeah, like, you know, it's a huge expenses while traveling back to India and coming and staying there, so that they can save the cost. They can save the cost, Mr. Ali Burton. Mersi. That's it. Mersi boukou a Head of Coordinators, Misie Saed de Sparsh. Zahir, mintnan, nou gard lakonversasion ant mwa ek ou. Ou ti kapav remersie Misie Saed e les li kontign okip so travay ki li pe okipe e ou revinn ver mwa pou ki nou kapav kontign sa diskision. Thank you very much, Dr. Sayed. So I think if you could call Dr. Mansi in a bit and we'll come back to you. So, mesdames, messieurs, voilà un petit peu, ça c'était docteur, non, pardon, c'est Monsieur Sayed, le Head of Coordinators de Sparsh Group Hospital, ki finn montre nou linportans kan dokter vinn isi, dan plas pasian vwayaze al pou zot tretman. Dakor? Sa, li align enn tipe avek le proze de Omka Group pou amenn enn lopital, enn multi-speciality hospital isi a Lil Moris, dan enn sousi pou kapav redwir le kou de bann pasian ki al rod enn tretman a lexteryer e ki zot bizin vwayaze. Exactement. Donk, Omka Group, medam, mesie, pe evre pou ki nou kapav amenn a Lil Moris enn multi-speciality hospital, parey kom Sparsh Hospital oubien kom bann lezot. Misie Ali Burton, yes. Nou ena avek nou Madam Deepa Toufani, wi, ki swet de fer enn ti intervansion. Dakor. Mo pou les twa an komand de lantretien, Zahir. Bonjour, Deepa. Comment ça va? Bonjour Zahir, ça va? E azordi nou la avek enn lekip de medsin depi Sparsh Hospital. E Sparsh Hospital, se enn family hospital pou zot bann fami, pou zot, tou zot bann fami. Se enn lopital miltispesialite, apar le kanser, li tret osi kardiovaskuler, infertility, neurosurgeon, neurosurgery. Se enn multispeciality hospital. Mo trouv lor banner bann scope of services ki Sparsh Group ofer. E explik nou enn tipe plis. Ofet, se enn multi-speciality hospital. Alor, so bann servis ki li ofer dan plizier tip de malad ki nou bann pasian bizin, setadir dan kote ortopedik, dan kote onkolozi, dan kote anestezi, pain management, pediatrik, mem kote infertility, tousala. Zot ena enn unit laba. ki provide tou sa bann servis la avek nou bann pasian, setadir. Alor, azordi avek demin, nou ena enn lekip de onkolozi ki la, ena Dokter Mansi, se enn clinical oncology ki azordi la, nou pe fer bann konsiltasion gratwit. Alor, tou bann pasian ki bizin enn avi medikal, enn konsiltasion, zot kapav vini, most welcome, e met zot randevou. Nou ase fully booked e ti pou bon si zot kapav vini. Kapav dir nou kot sa ki bizin vini exakteman? Exakteman, dan nou biro Ebene a Omka, setadir dan Highways Business Park. Nou pe fer de zour de konsiltasion azordi la. Nou fini koumanse depi 11 er ziska 5 er, 5 er 30. E la, demin, apartir de 9 er ziska 2 er, nou pou la. Zahir, eski ou ti pou kapav demann Madam Deepa? Mo ti pou demann ou si ou ti kapav debout isi pou nou gagn osi banner pou bann personn trouve. Zahir, eski ou pou kapav demann Madam Deepa a set er, konbien de personn finn resevwar vizit medikal gratwi, enn konsiltasion medikal gratwi de bann medsin de Sparsh Hospital? E Madam Deepa, ou ti kapav dir nou enn tipe depi se matin, kouma fer nou konpran ki nou ena Dokter Sunil avek Dokter Mansi ki an se moman prezan, ki pe ofer bann konsiltasion gratwit a bann Morisien, sirtou a bann pasian ki pe vinn isi pou zot konsiltasion. E anviron konbien pasian ki finn et konsilte? Nou koumanse avek enn ti lezer retar. Nou koumanse ver 11 er 30, 11 er 30 ziska mintnan, 1 er 30, nou fini gagn enn dizenn de pasian ki fini pas avek le de medsin, setadir le de medsin, ena nou kote surgical oncology oubien nou kote clinical oncology. E, ben vwala, nou ena bann pasian ankor ki pe vini, ki zot inn fini pran zot randevou. E mintnan, nou poste nou lor media, tousa, si ena bann pasian anvi touzour kapav vini pou fer enn konsiltasion gratwit, zot most welcome, telefone lor 660 02 10, oubien ena plizier nimero telefonn lor la ki zot kapav pran kontak, zot met zot randevou, zot vini. Madame Deepa, mesdames, messieurs, vous donne rendez-vous aujourd'hui à Omka Highways Park, Omka Ebene Office. Telefonn nou sur le 660 02 10 pou met zot randevou, pou zot kapav gagn konsiltasion avek se de dokter ki prezan azordi la. Mo rapel zot ki zot pou la, zot pa pou la osi lontan, hein? E ziska kel er nou pou prezan isi? Azordi, zot pou la ziska 5 er 30. Epi demin, zot pou la 9 er ziska 2 er. Dakor. E pou ena touzour konsiltasion demin. Ena konsiltasion, si ena bann personn ki pa pe kapav deplase, touzour fer nou kone. Nou pou try nou best, nou pou gete kouma nou pou kapav amenn pasian la isi, oubien si posib osi, nou kapav pran dokter la, nou al kot pasian la, pena okenn problem la, non. Le 660 02 10, mesdames, messieurs, si ou anvi Zahir, mo pou demann twa, demann a Madam Deepa, par rapor a CPD meeting ki pou ena pou le medsin e le zinfermie, ki pou et organize an kolaborasion ant Omka Group e Sparsh Hospital. E nou osi konpran, Madam Deepa, ki nou pou ena enn CPD meeting. Ok? E CPD meeting la, li restricted pou nou bann medsin, bann GPs avek nou bann onkolozi ki la. E nou pe fer sa leswar a Indian Summer, kot ena Dokter Mansi e Dokter Sunil. Zot pou fer enn prezantasion lor latest advances in surgical and clinical oncology. E pou ena osi plizier bann medsin ki pou et invite. Exakteman, ena plizier medsin ki invite e nou fully booked. Nou ti pe expect apepre enn vintenn, me la nou gagn plis de medsin e ki tre bon, tre pozitif, tre pozitif. Exakteman. C'était Madame Deepa Toufani, mesdames, messieurs, responsable du marketing de Omka International Patients. Et voilà un petit peu, mesdames, messieurs, le 660 02 10, si ou anvi vinn et konsilte par ces deux docteurs aujourd'hui. Mo rapel ou, se Dokter Sunil avek Dokter Mansi ki avek nou a Omka Ebene Office. E, mesdames, messieurs, mo dir ou, vini, vinn et konsilte, nou pou la prezan azordi ziska 5 er a Omka Highways Park e demin ant 9 er a midi. Se sa, Madam Deepa? Mersi boukou. Dezole, se 9 er a 2 er. Mersi boukou. Exakteman, 9 er a 2 er. Mersi boukou, Zahir. Demin osi, nou fini book, nou gagn enn kinzenn de pasian ki fini book appointment pou demin, me touzour nou ena laplas ankor. Si ena bann pasian ki vreman interese gagn enn konsey o nivo de kanser, pa ezite vini. Mersi boukou, Madam Deepa. Mo swet ou bon kouraz pou azordi e pou le prosin zour a venir. E vwala, Ali Burton, mo pou revinn avek ou enn ti moman avek le dokter Mansi. Mersi boukou, mersi boukou, Zahir Peerbakus. Kouma zot finn tann, Misie Zahir, responsab de Omka Foundation, ki ete an direk de Omka Ebene Office. Donk, les médecins seront à Omka Ebene Office, à Hi-Vec Park, Ebene, jusqu'à 17h30 cet après-midi et demain de 9h à 14h. Donk, bann pasian kansere morisien, zot pou kapav al gagn enn opinion medikal gratwitman a Omka Ebene Office. Zot kapav fer le deplasman oubien apel nou sur le 660 02 10 oubien sur le 52 50 66 17. Rantre an kontak avek Madam Deepa Toufani. Se limem ki pou organiz ou booking pou ou slot kot ou pou kapav oskilte avek bann medsin ki prezan, an lokirans dokter Sunil e dokter Mansi, enn de clinical oncologist, medical oncology, qui sont à Maurice spécialement pour consulter les patients de Omka Group qui sont à Maurice avan ki zot pran lavion pou zot al an Inde e al swiv zot tretman. Donc, si vous êtes cancéreux, vous avez des familles, vous avez de la famille, des connaissances ki ena kanser, donk direksion Ebene, Omka Office Ebene pou zot kapav gagn zot konsiltasion gratwi avek les deux médecins de Sparsh Hospital qui sont à Maurice en ce moment même. Zot finn rant Maurice ce matin e de ki zot inn check-in a lotel, toutswit apre zot inn vinn a Ebene, Omka Ebene Office pou zot kapav rankontre bann pasian. On se retrouve après cette page de pub. Le 182, se le nimero dirzans, nimero lanbilans de Omka. Ninport ki kote, ninport ki ler, ninport ki ka, nou la pou atenn zot bann irzans medikal o pli vit, dan le pli bref dele. 1h 45 minit mintnan ki nou live pe deroule. Mo pou terminn sa live la mintnan, medam, mesie, e ki la reaksion de Dokter Mansi, nou pou fer enn lot direk sur la page de Omka, Overseas Medical Care Assistance Limited, e enn lot direk osi konsernan la deklarasion de Dokter Sunil. Nou pou ena osi petet, posibleman, nou pou ena pasian Zakir ki pou vwayaze posibleman set apremidi. Nou ankor an atant pou ki nou kapav gagn enn lapel de laviasion sivil indienn ki pou indik nou ki misie Zakir kapav pran lapel. Niraj me fer sign ki ena touzour lekip de Eben ki est en direct. Monsieur Zahir, est-ce que tu m'entends ? Allez, je vous entends. Ok, ok. Mo les ou kontigne avek ou expoze, apre nou pou fer enn klotir. Bien sûr. Alors, lekip fer mwa sign ki nou ena Dokter Sunil, ki an se moman nou kapav dir ase lib avek bann pasian. Alors, mo demann Ejaz pou pran kamera vinn avek mwa, nou pou al enn ti interview avek Dokter Sunil. So, net pa montre bann pasian pe konsilte laba. Dokter Sunil? Yes. So, medam, mesie, mo ena avek mwa Dokter Sunil, e mo rapel zot ki li prezan isi a Moris, Omka Eben Office, ki li pe konsilte bann pasian ziska 5h e demin 9h a 2h. Si ou anvi pran enn konsiltasion, telefonn lor le 660 02 10, 660 02 10 pou met ou konsiltasion avek le Dokter Sunil, avek le Dokter Mansi. La, an se moman, nou ena Dokter Sunil. Doctor, how are you, doctor? How do you see Mauritius? It's a lovely place with lovely people. Very nice to be here. So, doctor, you've been consulting patient since this morning here at Omka office. How is it going? Yeah, it's going great. We have seen a lot of patients who are interested to get world-class cancer care, and we are grateful for Omka to facilitate this process. And you've known the Omka Group. How do you see the system of the Omka Group? Yeah, I was very happy to be briefed about the working of Omka Group, and I am very pleased for the people of Mauritius who have the services of Omka. I would urge them to use the services of Omka and get access to better healthcare. Zahir, demann a Dokter Sunil ki, what is the importance of having different verticals in order for Sparsh Hospital to operate? Doctor, a question. What is the importance of having different verticals for Sparsh to operate? Sorry? So, Ali, could you please repeat the question? What is the importance of having different verticals in order for Sparsh Hospital to operate? So, for Sparsh Hospital to operate, we've seen that they have multiple verticals. Okay, so what's the idea behind this? To have different verticals for Sparsh, especially for their patients, to operate? Yeah, so our group consists of five hospitals in Bangalore, and we provide multi-speciality care across all the super specialities. So we have dedicated oncology hospitals where we provide specialized oncology care for better outcomes. Mersi. So that's, Mersi, Zahir. Si nou ti kapav regagn ou live dan waiting area. Thank you very much, Doctor Sunil Navalgan. And c'était le, especially, mesdames, messieurs, ki nou rapel zot ki li pou prezan isi azordi ziska 5h pou de konsiltasion gratwit pou le Morisien a Omka Eben Office. Thank you very much, Doctor. We'll meet soon, and especially for this CPD meeting tomorrow night. Have a nice day. Mersi, mersi boukou, Zahir. Sete Zahir Pierbacchus an direk de Omka Ebene Office, kot li kapav gagn enn temwagnaz de Dokter Sunil, enn clinical oncologist, lead consultant, ki pe dir a bann Morisien de retenir le servis de Omka Group par rapor a tretman a overseas. Mersi boukou, Zahir Pierbacchus. Mo pou mintnan, medam, mesie, termine se live parski nou finn kouver tou seki nou ti ena pou kouver apre lexplwa de Omka Foundation sur les réseaux sociaux, finn ramas 700 000 roupi dan lespas de 3 er pou pasian Zakir Rasoul. Donk, nou finn pas an revi Dokter Mansi de Sparsh Hospital ki finn koz avek nou lor plizier laspe de lopital. Nou finn ena osi enn duplex de Omka Ebene Office e Omka Studio a Curepipe. Nou finn pas osi sur plizier pasian de Omka Foundation, an lokirans le peti Baptiste, Sean, Anas Ori, Zain Kadir, Mohsin Sahabulia, Naushad Ali Dargahi e Boudia Molika Mohamed Shah. Zot bann detay pou kontribision, medam, mesie, se sur la page de Omka Foundation. Zot pou kapav rant lor nou paz Facebook de Omka Foundation, zot pou gagn detay de tou sa bann personn ki nou'nn koz avek zot azordi. Par rapor a de ti mo par rapor a bann avansman teknolozik dan lamedsinn, nou ena leplezir pou dir ke Omka Group finn etablir bann koneksion solid avek lezopito ki pe ofer Da Vinci Surgery, robotic Da Vinci Surgery, e osi bann surgery pou bann kanser, bann surgery spesialize pou bann kanser. Mo rapel zot osi ki ena de dokter de Sparsh Hospital qui sont à Maurice par le biais de Omka Group. Ils sont à Omka Ebene Office. Zot pe ofer bann konsiltasion gratwi a bann pasian kansere a Lil Moris. Quant à moi, mesdames, messieurs, je vous donne rendez-vous pour un prochain direct. Mo pa pou dir zot ki zour, ki dat, ki ler. Zot swiv nou bann diferan platform de Omka Group. Mo rapel zot osi ke nous sommes maintenant disponibles. Nous sommes en direct sur TikTok. Nous sommes en direct sur TikTok aussi. Ki zot pou kapav swiv nou bann live lor lapaz TikTok de Omka Foundation. Donk, nou pas osi an revi le video de Mohsin. Nou fini pase sa video de Mohsin e de Norsad a laeropor. Mo pou demann Niraj pas sa zimaz la avan ki nou terminn le live. Mo pou esey koordinn enn kout avek lekip de Ebene, parski zot dir mwa ki nou ena ankor de intervansion ki pou bizin fer. Donk, erezman ou malerezman, nou pa pou kapav terminn le live mintnan. Mo les zot get sa kelke zimaz de la fami du peti Mohsin Sahabulia e de la fami de Naushad Dogai ki finn kit Moris le 16 juillet de cette année-ci e finn rant an Inde le 17 juillet. On se retrouve juste après ces images. Ben, normal. Tou premierman, se enn remersiman mem ki vinn avan. Avan tou, se enn remersiman mem ki vinn avan tou. Pou tou bann frer e ser ki finn pas divan pou kontribie, pou fer enn operasion vinn sikse. Inshallah. Inshallah. E sa osi, se pou bann frer, Alhamdulillah. Ser, Omka. Alhamdulillah. La fer dwa aster, hein? Korek, inshallah, hein? Amin. Se enn premie etap ki nou pe fer la, ou ser kote, hein? Ou ser touzour la mem. Kala, ou kone dan ki vites nou fer so bann demars, alhamdulillah. Kala, nou pe fer zot konfians e nou pe kit dan lame la. Atraver la, se zot responsabilite, me mo krwar dan zot ki zot pou kapav fer kiksoz, inshallah. Si nou live, se nou ena avek nou, voilà, Mohsin. So mama ek so papa ki avek nou. Kalou, enn ti mo, alhamdulillah, Mohsin, li pe prese pran so avion. Boukou dimoun inn tom dan so febles, inn kontribie pou li. Ki ou ena pou dir bann dimoun? Mwa, mo ti ena pou dir, mwa, mo bien kontan, mo zanfan pe ale, mo dimann dwa pou li, ek boukou dimoun vinn ed mwa, si pou ramas so larzan. E li ale, li al bien, li vinn bien. Samem mo dwa pou li ek li. Ti panse li pou resi ale? Mo pa ti atann li pou al otan vit, mo pa ti atann. Me li ti ale, li ti malad boukou. Be li sorti dan Bezañ, vini. Be Home Care, li fer boukou demars pou mwa. Li fer boukou demars pou avoy li. Lerla, mwa ki mo fer enn ti dekalaz ladan, mo dir non, be les mo zanfan, be li fek malad. Lerla, li ti vini koz ek mwa, li dir mwa, non, be, nou avoy kouma vit nou kapav, nou amenn li laba. Mo, alhamdulillah, par lord Allah, ek zot mem, mo bien satisfe, mo leker bien kontan. La, aster travay la koumanse. Kan la, dir de trwa parol, ou so mama, ou to so mama, depi nesans, li pe fer fas sa bann difikilte la. E, alhamdulillah, la, li met bann kalite dimoun isi ki pou fer travay la pou li. E ki ou ena pou dir, hein? Anfet, salam alaikum. Mo bien aksepte, parski tou bann dimoun inn ed mwa. Mo zanfan, mo gagn, si li vinn bien, li retourn bien kouma zanfan normal. Ou ansam avek li laba? Wi, mo ansam ar li. Ou ena konfians ou pe ale? Wi, mo ena konfians dan Home Care. Alhamdulillah. E, medam, mesie, mo rapel zot ki Ti Mohsin, malerezman, ki rezon nou tarde pou avoy li, se lefe li ti gagn asmatik. Ok, se enn asmatik ki li ti gagn, sa inn agrave avek li. E malerezman, li finn bizin admet preske 2 semenn. Me touzour, alhamdulillah, nou kapav dir, so dwa inn aksepte, li retabli, nou kapav dir, e la, mintnan, li pe al. To kontan la? Ki to dir nou to kontan fer? Kontan zwe foutbol. Li kontan zwe foutbol, alhamdulillah. Me nou fer dwa pou li, medam, mesie, tou bann dimoun ki pe get sa live la, nou fer dwa pou Mohsin, inshallah, li al bien, li retourn bien. Ah, be normal. Le 182, se le nimero dirzans, nimero lanbilans de Home Care. Ninport ki kote, ninport ki ler, ninport ki ka, nou la pou atenn zot bann irzans medikal o pli vit, dan le pli bref dele. Nou ena avek nou an direk de Home Care. Eben, medam, mesie, nou pa pe terminn sa live la mintnan. Nou pe al an direksion de Eben avek misie, touzour avek misie Zahir Pierre Bacchus ki est avec nous. Zahir, tu m'entends? vous entend. Wi. E nou ena avek nou enn de bann pasian ki finn et konsilte par, an se moman avek Dokter Mansi. Wi. E Zahir, avan ki nou pas, Zahir, avan ki nou pas kelke mo, mo pou demann ou klerman, eski nou gagn lapermision di pasian pou ki nou kapav pas li? Wi, savedir nou gagn lapermision di pasian, me zis nou pa pou paret so vizaz. Bien sir. Dakor, ke lavwa. Bien sir. Ok. Alor, se madam, rapel mwa ou non? Se madam Sitowel ki pou donn nou de, trwa parol de levennman dozordi. Donk, mo'nn pas avek Dokter Mansi. She was very nice, mo kapav koz. And cooperative, and we like to be welcome in Omka here for the first time. And we appreciate their welcome. Zahir, demann a la dam ki linportans ki li'nn trouve ki kan dokter mem inn fer deplasman, ki fasilite li'nn gagne kan enn dokter inn sorti dan Lenn, inn vinn a Moris. We'll speak in English as you like. Yeah, madam dir nou ki li pli fluency dan English. Alor, what's the importance of Omka bringing doctors here to Mauritius instead of making patients travel? You see this as a good initiative? Yeah, it's really, exactly, it's a good initiative, you know. Coming here, we get more expertise, you know. They are very good in terms of expertise, efficiency, and we can profit a lot from them. And the approach is very good, nice, down to earth. Very good approach. Mersi boukou, medam, mesie. E enn ti mesaz mo anvi dir a bann Morisien ki pe get nou live an se moman, pou zot si zot kapav benefisie de sa konsiltasion la. Wi, se vre ke li bien inportan. E mo ankouraz bann Morisien ki ena problem e vinn la, zot pou profite. Mersi boukou, misie, pou sa intervansion la. Se enn de bann pasian ki finn et konsilte par Dokter Mansi e li invit le Morisien pou vinn isi a Omka Havex Park, Omka Ebene Office, pou et konsilte par sa de dokter ki prezan azordi la. E le 660 02 10, medam, mesie, si zot anvi vinn et dan konsiltasion, vinn et konsilte par Dokter Sunil e le Dokter Mansi. Mersi boukou, Ali Burton. Mo revinn avek ou enn ti moman avek le Dokter Mansi. Dakor, Zahir Pierre Bacchus nou fer sign ki nou pou bizin tenir sa live la ziska ki nou gagn lintervansion di Dokter Mansi. An atandan, medam, mesie, mo pou les ou avek kelke zimaz lor de so dernie pasaz a Omka Santé Plus, isi a Ebene, Dokter Mansi de Sparsh Hospital. So, Sparsh Group of Hospital is one of the largest group of hospitals in Bangalore. We have about seven hospitals and we are ever growing. And it's been 19 years since the first hospital started as an orthopedic hospital. But it's about 9 years since we've gone into multi-speciality, expanded into multi-speciality hospitals, and we've just come up with a specialized comprehensive cancer hospital, which was launched just last month. So we are a group of seven hospitals, which is growing. We've been, you know, been started, and our founder is Dr. Sharan Patil, who himself is a doctor. He's our chief orthopedic surgeon. So it's owned and run by a doctor, so it's not like a typical private corporate hospital. Yeah. So we are into helping even patients from other countries and our country as well. We like to work with a lot of passion, dedication, and ethics. Niraj me fer sign ke Zahir et le docteur Mansi sont en direct avec nous de Omka Ebene Office. Zahir, est-ce que tu m'entends ? D'accord. Nous avons le docteur Mansi avec nous. Nou ti anvi, premie kestion ki ou poz li, Zahir, poz li kestion, kifer li inportan ki bann dokter fer deplasman vinn a Moris olie ki bann pasian fer le deplasman pou se rendre en Inde? So, Dr. Mansi, good afternoon, I can say, and welcome to Mauritius, where there are many patients here, many Mauritians who wish to have a better treatment. So, first question, what's the importance of doctors coming here to Mauritius instead of patients traveling to India for the treatment? Right. So that's a very, very important question. So I usually tell this, especially for cancer patients, that the patients need not travel unless it's absolutely necessary. So when doctors travel, the patients can be in the same country, talk to them, and only if there is a treatment that's not available in Mauritius, then they travel to India instead of traveling for every small test. So certain things that are available in Mauritius, you do here only and only if you need to travel back to India, you know, you need to travel. So the expertise can be available here, only the technology or the facilities which are needed, we call them for India. Zahir, demann li si Sparsh Hospital so bann dokter vwayaz inikman a Lil Moris, oubien partou atraver lemond pou ale rankontre le pasian. So, doctor, second question. Does the doctors of the Sparsh group of hospitals, do they travel in everywhere in the world for these type of events, or do they only come to Mauritius? So we do have a very strong international collaboration with multiple countries. So we do have a large team of doctors, and then we cover a lot of African countries, we cover Middle East, Oman, we cover Qatar, we cover Saudi Arabia, we go to Kenya, Tanzania, Ethiopia, Mauritius, Maldives, Sri Lanka. So everywhere where we feel that we could help add some value, we do travel there. Zahir, demann li ki rol ki Omka Group kapav zwe pou ki Sparsh Hospital fer le pon ant Lafrik e Lind. What's the role of the Omka Group? What's the, I could say, what's the importance of the Omka Group that is bridging the gap between Africa and India? So I would first of all want to congratulate Omka Group for the excellent work that they are doing. A lot of times patients are lost. They don't know where to go, how to go. They don't have the funds. So what Omka is doing is actually bringing quality care to Mauritian patients at their doorstep, helping with the travel, helping in collaborating with the best hospitals across the world. So we need something like, they facilitate basically patients to get good quality care. So my hats off to Omka for doing such a great job. Medam, mesie, mo rapel ou ki Omka Group, nou pa get selman bann ki ena finans pou zot tretman. Si ou enn dimoun ki ena finans pou tretman, mo invit ou pou benefisie servis ki Omka li ofer. Me si ou enn dimoun ki malerezman pa finansierman stab, mo invit ou osi pou benefisie Omka so servis. Parski nou ena enn foundation, mwa antan le responsab de la Omka Foundation, mo invit ou pou vinn get nou, kanmem ou ena finans oubien ou pena finans, pou vinn benefisie de Omka so servis, pou gagn meyer tretman pou lasante. Zahir, demann a Dokter Mansi, dernie kestion, demann li, eski dan lavenir pou ena ankor bann vizit de bann dokter de Sparsh Hospital a Moris? Hey, Doctor Mansi, in the future, in the nearest future, will there be more doctors coming to Mauritius? From Sparsh? Definitely. It's not just oncology care. So last time we came here with a spine specialist. This time it's the oncology team. We have a huge team of doctors who have super specialization. So we will keep having OPDs. We will keep having regular follow-ups for all the patients that we see here. So what you're telling me is more doctors from the Sparsh group of hospitals will be coming in the nearest future with the help of Omka Group. Omka Group. Exactly. That's Mister Halliburton. Merci beaucoup, Zahir. Je vous rappelle, mesdames, messieurs, que c'était Zahir Pierre-Bacchus en direct de Omka Ebene Office et le docteur Mansi Kanderia, Senior Consultant Medical Oncologist, qui est à Maurice en ce moment même pour offrir des consultations médicales gratuites aux patients cancéreux mauriciens. Donk, linportans ki Dokter Mansi finn dir, se ki zot anvi reduce the travelling of Mauritian patient pou al an Inde, pou ale resevwar le tretman. Donc, les examens médicaux se font ici. Le déplacement se fait par le medsin indien ki vinn a Moris, zot examinn enn group de pasian. Apre, par laswit, sakenn deside kan zot anvi al pourswiv zot tretman. Dokter Mansi dir avek Zahir Pierre-Bacchus osi ki dan enn pros avenir pou ena plizier medsin de plizier disiplinn de Sparsh Hospital ki pou vinn a Moris par Omka Group e tou bann konsiltasion pou fer dan Omka Ebene Office. Mesdames, messieurs, il est l'heure maintenant. Nous sommes arrivés à 2 heures temps, 12 minutes de direct. Nou finn depas anpleman le tan ki nou abitie pas an direk an studio. Nou pou met enn fin a sa direk la an se moman. Linformasion ki zot bizin retenir osi, se ki posibleman Misie Zakir Rasoul, pasian de la Omka Foundation, ki le Morisien finn fer prev de zenerozite, ki dan lespas de 3 er finn ramas 700 000 roupi pou li. Posibleman, li pou vwayaze set apremidi oubien demin, sans faute, il sera dans l'avion pour se rendre en Inde pour aller justement suivre ses traitements. Merci beaucoup, mesdames, messieurs. Vous étiez nombreux à nous regarder aujourd'hui. Kontign swiv nou lor nou bann paz Facebook de Omka Group, Omka Overseas Medical Care Assistance Limited, Omka Foundation, Omka Santé Plus, la page TikTok de Omka Foundation et de Omka Santé Plus, et aussi sur la chaîne YouTube de Omka Santé Plus, la médiathèque de Omka Group, li lor YouTube. Zot kapav abonn zot, mesdames, messieurs, zot pou gagn tou bann prodiksion audiovisuel ki se fait ici à Omka Studio, Forest Side, à Curepipe. Merci beaucoup, mesdames, messieurs, d'avoir été des nôtres pendant 2 heures et 15 minutes. C'était Ali Burton en direct de Omka Studio, Forest Side. Mo donn zot randevou pou enn prosin direk dan bann zour ki vini. Merci beaucoup. Au revoir.